ดีที่สุดในโลก ผู้ไก่ ลูกค้าไปนี่แล้วก็ปาดทีเดียวเลย ลูกค้าอย่างนี้ผมชอบพาไปเนี่ย แล้วก็ปาดที มันยาวอยู่แล้ว มาจากประเทศไหน แบบนี้เลยง่าย ผมกินแบบนี้แหละ ปาดทีเนี่ย ปาด ไม่รู้จะไม่รู้จักว่า Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbadā sotthī bhavantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavālāpakaruṅgaṃ varaññatādhuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ etagāthāye sāsana niyyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopannaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จ สมดังใจปรารถนา จงทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ Janatā-nukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ kaṇhasavasaṃ vācāya abhiññāyesuṃ. Pāṇinamā kalantīva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā ti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhaseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Diguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulottamapaṭhaṇā tathāgatakāri, vandāmahaṃ tamariyaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātaṃ ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. saṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuttaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena rakkheyyāma satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ saṅghe. Pāṇātipātāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ avikkhittā cittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Khantacittā tisaraṇasaraṇā ekaṃ lokantare vā bhummā bhummā devā sunakkhattaṃ sabbakālaṃ ete āyantu devā varapālakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yathā devā sabrahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbītiyo hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato arogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhiko vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataraccha sūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhabhūme āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Katāni bhummāni vā yāni va antalikkhe vā bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo pariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya sudhammaṃsahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. 28. sañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate sattasahassake satasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddho lokānaṃ anukampako vinayānaṃ pabodhetā santimagānusāsako svākkhāto uttamo dhammo lokānaṃ dhammadāyako niyyāniko ca dukkhassa mahākāruṇiko paṭipanno mahāsaṅgho lokānaṃ puññamākāro sīladiṭṭhihi sasutto santimagāniyojako iccetaṃ ratanaṃ seṭṭhaṃ loke saraṇamuttamaṃ parittāganatthirānaṃ ñāṇasaccāna dassanaṃ yassa lokaṃ pabhāseti appabbò vata munutto jayasiso imā gāmā khemakhagabha sati sukhe patiṭṭhāti issaro ṭhito aggametaṃ ratanaṃ garuṃ katvāna rakkhitañca saṅkatvāna paṭisassa dāyasesena uddhaṭṭhaṃ diṭṭhipaññapti kārayassa diṭṭhiyā pakuppane va dhammassa ratanaṃ siddhidāyakaṃ evaṃ sāsanakittesu sanaṃ pasiṭṭhanandidaṃ buddhasāsanassa pasāsanaṃ tati sāsanaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dāyācati virocetu sabbasampattisiddhiyā. Iti pabbuto vepullaṃ viruḷhi cuttariṃ ciraṃ tiṭṭhato lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ dasetaṃ sattānaṃ dasasaṃvavisuddhiyā ciraṃ jīvato naṃ dhammakkhattiyo vaṇṇavā balasampanno nirāmayo nibbhayo rattassa dhammanuññañca ciraṃ tiṭṭhato sotthinā ratanattayapabhāvena vuḍḍhiyā sāsavissatu dhanayaṃ laddhapālinaṃ sabbasiddhisatthā cirassa yamatthu ca dhanayaṃ vuḍḍhi nirantaraṃ pavattataṃ ca bhiyyo so tanuṭṭhānena sampattati. Nanda buddhā devasā sakalappasānamapasānamaṅgalānaṃ saddhānatena tathāgataṃ sirasā namāmi. Vīraṃ visāradamapālakuchambhurasiṅgīraṃ pamatitintiradhammākāyaṃ bālaṃ gatapavabhāyakārasāgarassa sāraṃ sugataṃ sirasā namāmi. Loke kā cakkhumatulamalapañcacakkhuṃ loke kā sāramattharamalatamma loke kā bandhumalavintusahāyabandhuṃ loke kā caruti sirasā namāmi. Vituppamāṇamapamāṇamanātha suddhā susuddhānayanā nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthanaṃ varadhammacakkaṃ giturucchāranaṃ sirasā namāmi. Nekkhamma tarāgāyakaṃ mettambusāsamiddhaguttamahāhu paññāpadīpahatthamohamahantakāraṃ lokadhācarūpattaraṃ sirasā namāmi. Saddhammārā parājitadhammasenaṃ saddhammatejahattamārasukula saddhammatejānamanoharabheri saddhammasāramakuṭaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ sunimmarehi dosehi muttamaggarehi savāsa bhayāmappabhākādīpasuralakkhaṇāpamāropasobhitātanuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinighathadesanābhāṇituttā sabbapālavattakaṇantakāraṃ yavārina nivāritvā lokadāpadukkhakiccāravisāraṃ namāmi. Yaññañāṇasākarameva ñāṇakaruṇāhi mahāsāvahi lokassa dukkhamavathuyā sukhappadāyiko agganathamaturaṃ sirasā namāmi. Bhayāmappabhāvalayataru cāpaṃ puṇṇarūpaṃ sīvisarosaravisusaraṃ dhammaṃ vuvutthitānītaṃ sādhussāsaṃ sabbaññumekkhamaṇṇakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpāṇaparaṇaparantapantaañcantasantajanānaṃ sabbakassapappabhāgaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ dasaphalaṃ sirasā namāmi. Sugatāmamitābhūtiṃ lokanatthaṃ yantena tesussatena virayamupānayantā lokadumbi vipulāsarīradhāravasino hontu me. Khitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na mappāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sirikititi visuddhā mātā adhipiyā hoti mahāvajiralābhino rañño bhūmibalasevādhikārattaṃ manāpiyā sabbuddhamāmikā ākāsaṭṭhikā puññakāminī nissaṃmakārinī hoti abhisaṇhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ bhayavāsīnaṃ sukhadānaṃ payojane dhīraṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupaṭṭhātahiṃ tahiṃ sampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā sipānidhi vanopāye sabbe ca anusāsati bahusipikākammañca anugaṇhāti yo vanodakānurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pakuppate vicakkhaṇā tasopakāramakkhamatthāyikā sukhajīvino bhiyyo so pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Idāni sāvayo buddhā ekanāvuttivasikā guṇesā parijānantā te massa jayamaṅgalā ratanattayānubhāvena katapuññatejasā vijitaratnamātā sādhikā nirāmayā vaṇṇuppetā balūpetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu ciraṃ devakāyānaṃ siribhūtā visesato varakittiya ca paññā yantu nirantaranti. kalyāṇa piyakattiyo mahātejānubhā ujjhāpahūsatthā vicakkhaṇo taṇhaṃ kataññutā ca nibbutāditthi bhākāra udayamānasā sampanno sattakallaṇakovido saṅgahānubhā dhammikārakkhakoṭiyā sabbesaṃ saraṇānampi sabbesaṃ laddhāva sabbakiñcānikāre tisāraṭṭhikāni sabbaso mahārājassa anekehi samāpito saraṭṭhavuḍḍhi santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasaccakivassasaddasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājā dīghāyuko vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Laddhābhipālanupāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rājadhammena kāretu rājadhammaṃ akopāyaṃ sambuddhassa setaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pakūtu sabbasotthi ca sabbañca jayamaṅ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhāya ceva rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhāna kāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. vandāmi saṅghaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru-upajjhāyācariye. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbattha me patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ loke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantaḍhātuyo cetiyaṃ gandha caturāsītisahasse dhammakkhandhe saṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vesāvaramatthānugaṃ varaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aññā vā atthamiññeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhā